West Karbi Anglong District angkang Vothatlangso Municipal Board arlo Karbi Langpi dolong adunghet Amtereng kacheleng atovarpi along kedamtang Matijong niphai 21 arni Borpani Honda showroom ingpu pontanglo. Ili Karbi akhei atum ta kachingthur asai amo ahin keklem kedam aphai nangbat bomtanglo. Lasonsi lakhai isi Duar Amla MAC constituency arlo Vothatlangso along pusitame havar arat aphan isi kejoi ke-avarsai kepalongji aphan pu matha ponsi WKAD Amri Block amaiphu Hemari Kro ahin pen Borpani Honda pu amen irponsi showroom ingpu ponlo. Bangso showroom kangpu pon along aluhi aman pen Vothatlangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang lapen Dongkamukam Ward Commissioner Jintu Terang arideng pensi ingpu piponlo. Bangso along Vothatlangso LAMPS Chairman barim Robinson Teron, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Singh Teron, Vothatlangso Police Station OC Bipul Gogoi, ZPC Nagaon District ahin pen Kolpo Das pen kedanglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Laso along Borpani Honda showroom ahemphu Hemari Kro pen kepachini pon ke neli ning kematha pen kepachun long apot ning arong-olo. Lapen Arnam aphan ta chorolo. Lapen kadokave nangkekroidun atum aphan ta ning aklong pen chorolo. Athe ilitum ladak kapachingthurji pulote koson pensi kapachingthurji ma lake methang jongjung pen ke un-e. Kadokave rat ilitum cheto nangji lapen nangkachekroidun nangji, lasonsi neliphan pusitame nangkacheto lapen nangkachekroidun abang kedo-an apen ajoksi pini arni lapuson asai pachun ponlonglo pusi Borpani Honda showroom ahemphu Kro sangho pen thanpon. Choropiklo, Arnam aphan ta choropiklo, pen kadokave ilitum aphan nangsupport dun atum aphan sitame ning aklong pen choropik parlo. Athe neli mathalo je ilitum ladak kapachingthurji pulo tangte koson pensi pachingthur ma lake methang jongjung lapen nubet kamatha ke un-e. Athe kadokave rat itum cheto nangji lapen support dun nangji. Lasonsi neliphan nangsupport abang dolo, nangchekroidun abang do si neli mathalo. Lapen aphrangsi labangso building, labangso longle ahemphu aphan ta neli choropiklo. Neli kamatha, neli ning kehang ateng pen alangli along damlo, alangli neliphan nangdenglo, neli chekroidun apot alangphan ta dolo. Lasi, lason athaksi kaprek kaprek non neli chot, nelitum chot kali. Ba komane jongsi ning hang abang do pu tangte neli along la ako isi atovar dolang, lasi alangphan ta neli atovar paklang thekji. Ilitum lapuson athaksi non ke Nagaon thok, Guwahati, Hojai, Kampur dam nangne pin pen dak dak si longpo. Vothatlangso pen Protap Kathar, Karbi Anglong Live.